believers khan sob ke Jisu la nam pra salam di ase. Jisu pra ami khan ke iman morom kure. Hodai ami khan ke nutun din sabole diye. Nutun blessing ami khan la family te, ami khan la personal life te diye. Isor pra ami khan la life bi lamba rakhi di kena thaki ase. Apni laga life te, apni laga family te, apni laga business te, apni laga kam te, sob area te Isor pra bless kuri kena ahi ase. Believers khan, ekbar Jisu laga morom tu buji dibi na. Ekbar Jisu ke yad kuribi na. Time ulai kena Jisu logote kotha kuribi na. Titya he Jisu laga morom tu buji pabo to. Time ulai kena Jisu logote quiet time spend kuribi na. Time ulai kena Jisu logote fasting kuri kena kotha kuribi na. My dear believers, sob manu tu lamba jibon thakibole mon, ekdom blessed life thakibole mon. Isor pra iman apni aru ami ke morom kuri ase. Hoile bi ami khan believers khan kile aji Isor laga morom pra dur dur polai jai ase? Ami khan Isor logote time spend nokura pra ase de. Ami khan Isor logote kotha nokura pra ase de. Ami khan quiet time nathaka karne ase de. Ami khan Bible nopora karne ase de. Ami khan church jale bi khali manu ke dikhabole karne ami khan church te jai. Itu nohoi to. Isor to ami khan laga kapra nasabo. Isor to ami khan laga property nasabo. Isor to ami khan laga ghor nalage. Isor to ami khan laga gari nalage. Isor to apni ke lage. Isor to apni laga bithor to lage. Aji apni church ja time te bithor pra, mon bithor pra Jisu ke bisari kena jabi na, apni Jisu ke pabo to. Jisu laga morom buji kena, itu world pra ghurai kena ahibi, aru Jisu logote hat milabi. Itu dunia to saishe koile mane apni moila hoi jabo. Itu dunia ke saishe koile apni pap te giri jabo. Apni sathi bhai ghor manu ke saile bi apni giri jabo. Khali Jisu ke sabi, Jisu laga cross ke sabi, apni ke life di thaka ke sabi, apni ke sas dia ke sabi, apni ke daily bread Isor pra di thaka ke sabi. Tai logote ekbar ghurai kena ahibi. Ekbar tai la morom tu yad kuri kena, tai logote olop homoi spend kuribi na, Jisu laga morom tu apni buji pabo. Jisu pra apni ke hug kuri thaka tu apni feel kuribo. Jisu pra apni la matha te hat rakhi thaka tu apni buji pabo. Jisu laga grace, tai laga morom pra apni la family ke, apni la life ke cover kuri rakha tu apni buji pabo de. Isor apni khan ke mati ase. God bless you all.